Зонад-иртасӕн институты ацыд чиныг «История осетинского геноцида 1920-х годов-ы презентаци. Йӕ автор у паддзахадон ӕмӕ политикон архайӕг, историон зонӕдты кандидат, республикӕйы зонады сгуыхт архайӕг Пухаты Константин Петры фырт. Автор чиныг снывонд кодта ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды амӕттӕгты номарынӕн. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы темӕйы фӕдыл архивон ӕрмӕг тынг цъус ис, ӕмӕ авторы бахъуыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы архивты уӕрӕх иртасӕн куыст бакӕнын. В комплексе вот архивных данных Российской Федерации, наших данных, наших архивов, это все Константин Петрович сумел собрать и выставить вот в тексте вот этой книги. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Пухаты Константины рухс ном. Чиныг мыхуыры рацыд 2002 азы ирон геноцидыл 100 азы сыхӕсты бонмӕ. Республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты рауагъдадон къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 1000 экземплярӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй презентацийы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн арфӕ ракодта президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ историон зонӕдты кандидат Коцты Константин. Уый ма банысан кодта чиныджы ахсджиагдзинад. Перед нами не просто книга, это живой голос истории, наверное, было бы правильнее сказать. Голос истории, который звучит со страниц книги, как акт восстановления справедливости, как слово истины. Тема геноцида – это не просто трагическая история прошлого Южной Осетии. Это незаживающая, саднящая рана в сердце нашего народа. Иры Стыр Ныхасы координацион советы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид банысан кодта, авторы куыст кӕй уыд гуырахст ӕмӕ дӕргъвӕтин, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мах арӕх ныхас кодтам мӕнӕ ашы темӕйы алыварс, уымӕн мӕ рагӕй куыстам. Рагӕй куыста ӕмӕ йӕ фӕндыди, зӕгъгӕ, утӕппӕт ӕрмӕг чи у, уыцы ӕрмӕг искуы чиныджы хуызы куы рацӕуид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын кӕй бантысти ӕмӕ абон мӕнӕ нӕ къухмӕ кӕй бахаудта, уый у диссаджы стыр хъуыддаг, стыр бузныг ӕвӕццӕгӕн зӕгъын хъӕуы, чидӕриддӕр ыл бакуыста, уыдонӕн ӕмӕ мӕ уырны, мӕ уырны, ӕмӕ ацы чиныг кӕй фӕхӕццӕ уыдзӕнис чиныгкӕсӕгмӕ. Зонад-иртасӕн институты ног ӕмӕ нырыккон историйы хайады сӕргълӕууӕг, философийы зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста банысан кодта чиныджы нысаниуӕг ӕмӕ йын хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ мидисӕн. За методологическую основу исследования автор, как он пишет об этом во введении, принял положение о том, что, цитирую Константина, геноцид осетин в июне 1920 года есть проявление и прямое следствие их национально-освободительной борьбы. А потому и погибших в результате карательной экспедиции Грузинской национальной гвардии следует считать жертвами не революционной борьбы южно-осетинских революционеров с ненавистным меньшевистским режимом Грузии, а жертвами национально-освободительной борьбы осетинского народа. Филологон зонӕдты кандидат Биазырты Алла бакаст доклад Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид ирон фысджыты уацмысты. Философон зонӕдты кандидат Гасситы Мадинӕ бакаст доклад Геноцид ирон нывгӕнджыты уацмысты. Пухаты Константины хӕрӕфырт Тедеты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. События 20-х годов в нашей семье живы были всегда, постольку, поскольку и мать Константина Петровича, его отец, они были и очевидцами, и пострадавшими во время тех событий. События же конца 80-х, 90-х, 2004-2008 году утвердили в Константине Петровиче намерение написать этот труд, который бы позволил в какой-то мере не забывать горькие уроки истории, чтобы в будущем мы вновь не оказались обманутыми и не поддавались велеречивым словам и красивым обещаниям. Чиныджы фӕдыл ма сӕ хъуыдытӕ загътой презентацийы ӕндӕр уазджытӕ дӕр. Тыбылты Эльвирӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон».